Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for clicking on this video. Re tlo bolela ka Lwantle e leng gore ke ngwana Maqele gomme yena le gona le kgaribele e leng gore le poster di picture mo Facebook o bolela ka mogo e leng gore o mo rata ka gona mola ile gore go kwagala ile gore Lwantle o na le kgaribele e leng gore o na le lona ebile le pregnant le na le 7 months. Bele ke re gore e se tembu ka ga moseleko se ka se fele ene ebile se ka se fele gane jwale bana ba le ba tswela pele ka go dira ka go ratana le basadi ba ileng gore ke ba mmalwa go ka ratana le ngwana ka ga moseleki o se ke ba bo wa ipotsa wa re wena o tlo ratana le yena fela gore Lwantle o lokile ke ngwana e leng gore o bontšha gore a ka se be le basadi ba babedi yeo a e kgonagale ka ga ba moseleko mola e le gore batho ba bangwe ba aleja gore ba bona o ka re Lwantle ke ngwana go loka ebile a ba bone o ka re a ka ratana le basadi ba bona o ka re a ka ratana le batho ba banna ka mokgwa ba mmonang ka gona ene mola e le gore Maqele yena o bolela gore ga a tshepe gore Lwantle e ka be e le gore o na le thumo ya badimo o re go na le memoye mebe e leng gore e kgona go ba gona godimo ga batho ba bangwe jwale o ba kgopela Lwantle ka nako e papagwe a re o tlo mo fetišetša ditaba tša go tša badimo a tla kgone go tšwela pele ka thumo ya gagwe e leng gore e gona go yena Lwantle a re yena ga a tsebe selo ebile ga a kwešiše selo mara o tlo tšwela pele ka se e leng gore yena o swanetše gore a se dire se e leng gore ko go ba a traditional healer jwale gore a re tsebe go tlo diragala jwang ka gobane mmago yena ga a believe mo dilong tšeo tša gore motho o swanetše gore a berekiše dilo tša badimo dihlare o tshepa gore motho o swanetše gore a rapele memoye mebe e tšwe godimo ga mmele a gagwe jale a re tsebe gore ke memoye mebe le goba ke badimo ge nako e ntše ya re tla bona gore Lwantle o tlo tšwela pele a dira dilo tša gago tša badimo a di feleletša goba jwang mara ge e le go tseba gona ga re tsebe re no makatša ke ge e le gore mmagwe ga a dumelelane le seo a re tsebe gore mohlomongwe yena ge Lwantle a ba sa gola a se a bona gore mohlomong ngwano a ka ba ne le pitšo ka ge e le gore ge e le gore mohlomongwe o na le pitšo a badimo motswadi a gago ke yena o swanetšeng gore a go bone gore wena o ngwana mohutamang gomme a tla kgone go kwešiša mohlomongwe Maqele a senke a bona e le gore ngwana ole wa gago go ne le se e leng gore o na le sona mo go yena a go ne le selo se se bontšhitšeng gore Lwantle e ka ba e le gore ke motho wa badimo ke ka tseleo a ganang a re o bona o kare o na le memoye mebe o hloka go rapellwa a thume mollo a re fire medilo tšo ka mokana tše memoye mebe e leng godimo ga mmele wa gago e tšwe ka mokana ga yona jwale le nna ke re fire memoye mebe ge e tšwe godimo ga Lwantle ge e le gore ke thumo ye e leng gore o ne le yona ga a sepela ye go dira tše e leng gore o swanetše gore a tla di dire a tla kgone go thuša setšhaba before ke lebala mola e le gore go kwagala gore Lwantle o na le lekgaribele e leng gore le na le 7 months le pregnant gomme mola ngwana o mongwe a le pregnant yena ka mo o ratana le o mongwe mara mohlomongwe Lwantle o šetše a tsebišitše lekgaribele gore nna ka ge ke le ngwana go tšwa ka gare ga East Tempo gore ke tlo tšwela pele ka se e leng gore se a diragala ka motseng wa gešo ene se sengwe gape ke se bona o ka gore Lwantle mohlomongwe o bona o ka re ba moseleko o beile mpumelelo pele o mo fa dilo tše ntšhi gore mpumelelo dira so Lwantle dira so ke bona o ka re baba moseleko o fa ba re ke ma mpumelelo di-opportunity tše dintšhi so Lwantle le yena o tlo gapeletšega gore le yena a dire tše e leng gore mohlomongwe di dira ke mpumelelo gore le yena a tla kgone go kry-a tše dintšhi tše e leng gore papa gago o di fa mpumelelo o phela mo praisa ka dilo tše ntšhi mohlomongwe baba moseleko o thabiša ke gore mpumelelo o dira tše e leng gore di dira ke yena le ge e le gore o mo kgalemile gore nka o fokotše ka taba basadi o sekebe wa ratana le basadi ba bantšhi thobalano ga se ntwa go bapala mosadi o ratana le yena o swanetše gore o monyale o sekebe wa mo tlogela ga gona le gore a ka ratana le mosadi a fetša a bapala ka yena ke ka mokgwa e leng gore re di bona ka gona ke tšona tšeo and thank you so much for watching please don't forget to like comment and subscribe lerato ke leo